beth sy'n wych yn weithio ym maes twristiaeth a lletygarwch. Gofynnon ni weithwyr o Dylant Porthaethwy. Mae gweithio'n maes lletygarwch yn gallu bod yn drawsnewidiol. Gallwch chi datblygu eich hunan fel person, a magu hyder mewn amgylchedd sy'n gefnogol, yn hwyl ac yn ddynamig. Dwi'n meddwl na un o'r prif fanteision o gweithio yn y diwydiant yma ydy gymaint o wahanol bobl ydych chi'n cwrdd, ond hefyd dysgu i ddysgu sgiliau newydd fel ydych chi'n gweithio. Swn i'n un o'r prif fanteision ydy mae'r sgiliau dwi wedi dysgu yn fama mynd i helpu fi weithio yn llefydd ar draws y byd. Ond dwi'n meddwl jyst triwch, mae yna llwyth o swyddi yn mynd ar hyn o bryd, a newch chi ddysgu gymaint, ac os ydych chi fatha fi, newch chi rili mwynhau o hefyd. Ymunwch ar rhai sy'n creu profiadau. Gweithiwch ym maes twristiaeth a lletygarwch. Dysgwch rhagor yn cymru'n-gweithio.llyw.cymru. Cefnogwyd gan Cymru'n Gweithio, Gyrfa Cymru, Llywodraeth Cymru a Chronfa Gymdeithasol Ewrop.